Ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kwĩthĩa ĩte na kĩeleelo kya kũtheesya ene nthĩ ngalama ya mĩkalĩle. Aiweta kana kwambata kwa mauta kũendeea na ũvinyĩĩa ene nthĩ kĩũkwati. Kalonzo aineenea kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kya ndaĩa kuma kwĩ ikundi ya Mwamko Mpya Peace Initiative kwa wĩa wake ũla ũthũkũmĩte kwa ĩlungu yĩasa wa ũtũngĩĩa mũuo nthĩ kĩvathũkany'o. Nĩwavũthĩĩsya walany'o wa kũete mauta Kenya ungu wa mũvango wa G2G. Aiweta kana nĩ ũlũsani mũthei wa kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Nĩwaumanĩa mũtuo wa amwe ma atongoi silikalĩnĩ kwa ũneeni wa kũingĩanĩsya ene nthĩ mĩsinginĩ ya mbaĩ. Ndeto syake iikwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti. Mwaka Mweũ na maũvoo. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper Patriotic Front aineenaa kyathĩnĩ kĩla ũkwĩkĩawa ngovia ya ndaĩa nĩ ikundi ya Mwamko Mpya ngalĩko sya Thika kauntinĩ ya Kiambu. Nĩwawetaa kana kwĩsĩla kwa walany'o wa G2G na ũla silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩitũmĩa kũthooa mauta kuma nthĩ ingĩ nĩ nzĩa ya wangangany'a na ũlũsani, na kĩu nĩ kĩmwe kya kĩtumi kĩnene mauta vaa nthĩ ya Kenya methĩĩtwe mayambata thooa kĩla ĩvinda. The constitution of Kenya, ambao ni urithi kamili tulipatiwa na rais ambaye amelala, Mwai Kibaki, na ambaye mimi nilifurahi kabisa kumtumikia kama deputy vice president wa Kibaki. Wakati huo uchumi wa Kenya ulipanda juu marudufu, over 7% GDP growth. Hii ndio sasa hawa jamaa wameharibu na inflation na mafuta kali. Tumesema hii kitu, my brother JB Muturi will talk to you about the so-called G2G arrangement. Ufisadi mtupu. Na ndio mafuta landed cost hapa inakuwa juu, kwa sababu mtu fulani lazima apate commission yake huko Uarabuni kabla ya mafuta kuingia Kenya. Tunajua haya, yote tunayajua. Kalonzo, na ũla atianĩte na atongoi angĩ kyamanĩ kya Wiper, evo ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwawetaa kana Ruto nũemetwe nĩ kũthũkũma Akenya na vai ndĩi kana nũkwĩnũka mwakanĩ ũkĩte wa 2027. Wakenya hawajui hata kesho itakuwa vipi. Bei ambayo haijawahi kusikika ya mafuta, na hiyo bei ya mafuta inaandamana na gharama kubwa ya maisha. Wangapi wamefinyiliwa na hii serikali? Hii serikali iende isiende? Ndongoi ĩno nĩyaumanĩa ũneeni wa amwe ma atongoi me silikalĩnĩ, aiweta kana nĩ mũthũku na nĩ wa kũingĩanĩsya ene nthĩ ma Kenya mĩsinginĩ ya mbaĩ. Na vala ndeto syake syakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Nyali, Mohamed Ali. Tunajua kuna wengine wana nia mbaya. Tukielekea uchaguzi next year, wanataka kuprofile tena, kuprofile jamii ya wale ambao walipigania uhuru. We will not allow you to do so. We will not allow you, whoever you are, a misguided cabinet minister, uanze kuprofile a community na kutumia the word profiling in a negative sense. By the way, I feel sorry for him. Mi namwonea huruma sana. Unaongea, unafungua mdomo wako, unaongea maneno ya kuleta vita Kenya. Na kuulizaje, wewe Hassan Omar, 2007, 2008 ulikuwa wapi? Kila kitu niliona, singependa kuona tena. Na kama mnafikiria mtatishia Wakikuyu, Wakamba na wale wengine, sisi hatutakubali kutishiwa na mtu. Wakamba na Wakikuyu, mahali mko, msimame imara. Na sio Wakamba na Wakikuyu peke yao, kabila zote za Kenya, kabila zote za Kenya, msimame imara, tujikomboe sisi wenyewe. Hatutakubali tena kabila ya Wakikuyu, Wakikuyu wadhulumiwe na mtu. Nimesikia hizi cheche za ukabila, eti kule Mombasa pia yule ndugu yangu anaongea vibaya kuhusu jamii ya Wakikuyu. Amefanya chuki na jamii ya Wakikuyu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtawa Mwaka Mweũ.